Sıftıhıdu dünyo feyede, dünyo gile kamile vrabi. Ancak peşi odam dehevoy tatna karçını bakıdı. Evin umiş bin be şeytuni, o baştın be çey taraf. Dünyo de gişbi. Günü yan mart o garde beşte vura. Mıqaddesa kalon votaydı ki, marde günü hücubat adı be malumi. Ama xıdo piyedeş be odam dehevo. Ay piyedeş be hama insanın. Ay piyedeş nubi ki, insanın cazub ıstanın beşte günün ruh. Evi xudu vət kar çeki, rüji bəvğandı xiləs gör. Çi günü varda, gəhəri ki xilas bəpiyə hər kəs pərəxi bəzini. Xiləs gör hətta dəminnə mardı ki xilas bəkardı əvini. Ancaq iqlə çi kardı lazım bə. Bə xudu piştu pər bə. Çi xudu əvini kamil əkə ki, əvun zolati iyan jiyə bəzinin osmanına da. Ən və çoka xaba bə. Ama xudu nazne çi insunu gunu rad kardi iyan çashviko. Jugu buzun hiç vaxta ımbanini. Işta cazu sanin bin hamma yavakon. Dejigu xudu ışta plani bavun darısni ru xaş kartışı çavun kuki. Bıkan galayko. De planı resta xudu ba insunu cazı nudua cazu aday bachavun gunun. Xudu çavun ku xaş kartışı ki pegatin galay kamile ve. Biyen be gırbongu. Ve gırbun vardı insan işte dosti bevvetse noada nişi toy da beki. Nuş işte gınınçı hamuna vesepi. Ruhu bızın demeyen hama gını ım insanı köpegete beyde. Be. Noa beyde be hamuna vesepi. Ese hamuna ve sepi ım insuni gını kırniru. İnsun be gını mandeyde be. Jaga nev kamil hesop karda beyde be. Zneydeş. Kamile insan, jiye beznin de kamile xudu, çey kamile kada. Ama işte yoda da çokuna cazı doy bebe be gınun hemmey. Ese ve bu insanı gınun kırneri mardanin be. Çünkü çe gınu cazı mardeyi. Ve çe insanı vura da marde. Çe insanı evvelce cazı doa be beve. Ancak kalikasın babanın karşısını bakıdı plani. Evun hatta başak danışını co insanınla ın plani həqiqət bebara da. Bakıdı piştüpür bey, iyan kamil bey fikir çana bu vutuş adi çiyeydi bi. Odamın his karşısını aleyde çiçiyse bu kardı ihtiyac bey. Dişugu evun işte planın kaşeru bəğara romin, evini noş nişte qaydun. Evun ba jugu ray omen ki, Yava amalonsa ve çokunu amalon bakan. Xıdı rozi bəmandı çimiku. Girem avun halim bubun. Rostakob bukun. Bəvədə avun çok bəbin. Osmanlıda jiye lazimi qadar aday. Ama zneydər odamın danırasın ki. De xıdı bə icu çay kamilə Osmanlıda jiye ro insan çana çok bənini. De jogu xıdı izah karşı kali çiyun. Evvot çeki girem insan çiçise budızdu. Hatta gıla gada çiyen bu bu jugu bavada ev lazim gadara çok ni bu Osmanın. Xudu bavun voç ki girem insanın xudu sevvi bu püşünü püli yan aleyde çiyon bavada ev kamil abini. Ey voç çeki şayet hiç nu bu insan ikara beş uçtako hani gınoye. Girem insan dübu vutu hatta gıla gada dü. Bəvədə həni əv kamilini, düvutey qınuyi. Xıdı voçı ki, girəm insan cavab o qurdunu bəşdə pa, mua. Hətta ikərə bu buan jugu, dalalat qardiydə ki əv kamilini. Əncə kamilə insan de kamilə xıdı ivrədə jiyə bəzni. Xıdı həmə yavu, dağla qayda noşa ki insanın vədə. Da amir vota bebi qaydun. Çey əmrun hiç ki yodu beni kavotayna, Rəbbi dıqla sığa lövhə səpi nıvışsı əvun. Ən qaydun sığa lövhə səpi nıvışdıru. Hiç kəs nə ışta qaydun əlova kardı, nə ənçə nıvışdayın qılayni molayı nəzni. Çey xıdı qaydın hiç vaxt dəqiş bedəni. Rəbbi sığa lövhənuş, Musa nomada bağılla merdi doşi. Musa çey xıdı nıvışdayın, nişi duanin bəbə insanın həmməy. Herkes dərəsənin bin ki, çanı çang poça bıkon, kamilə qayda riayet kardı əzəni bə xıdı dağla əmri. İnsanın hiç vaxt lazimi qədər ədə çox bey nəznin ki, de xıdı bujin. İnsanın qınu adabin, əvun işte qınu cazı
پروخنه نزنیشتنی، بهون خلاصکار لازم بی، بهون و لازم بی.